Nyan bèk ilèe tapeugah gob kan. Droe tan gob phon. Awal, arti awal, arti kidam, cit lam kana dalam bahasa aneuk geutanyoe nyang peurunoe geutanyoe. Mé bahasa nyang na lam kitab nyang leubeh mudah tapahami. Makna kidam, la awwala li wujudihi. Apa itu makna kidam? Tidak ada yang mengawali terhadap wujudnya Allah. La awwala li wujudihi. Hana yang mengawali terhadap adanya Allah. Allah yang ada, yang lain tiada. Artinya, sigohlom Allah Taala na, hana. Nyan makna daripada kidam. Ka neupeuna donya nyoe lé Allah. Ubena raya donya, ubeuet bak Allah, raya bak geutanyoe. Walaupun geutanyoe tapeugah hana tom jak bili lé nyoe. Meutajak gohlom, ho tajak, ina basa tamong dalam, biang kama, biang kama, jak bak dapu, di bak dapu, jak uleuen, dari uleuen, tamong lam dalam. Meutapeugah, peue kan wék-wék, hana kutuho meujak bili. Sang-sang até hana tatuho jak lé donya nyoe, sang-sang kan ubé leuen rumoh tanyoe tok. Kon, sebenarnya dunia ini luas. Geupeugah lé Imam Syafi'i, "Inna ardallah wasi'ah." Allah menciptakan dunia ini sangat luas. Kapan dunia ini luas bagi manusia? Selama manusia itu tidak melawan Allah. Meunyoe ka ilawan Allah Taala, fa idza qadallah alal insan bidaikin daqa alaihi. Kalau Allah telah menjadikan kepada manusia dunia ini sempit, maka sempitlah baginya. Pakon geupeusempit lé Allah? Na alasan. Peue treuk alasan? Tanyoe talawan Allah. Nyan Allah Taala, óh watée tanyoe tateupeue donya nyoe luwah, meunyoe talawan Allah Taala kan hana tatuho tajok. Peue treuk makna hana tatuho tajok? Ho nyang tajak susah. Peue nyang tapeubuet kon? Pat-pat nyang tapeugah hana soe deungoe. Kon lheueh buet roh takheun pani teuk. Meunyoe lagée nyoe, ya Allah, neupeumaté ku keudeh hana pat kupeugah lé sapeue. Nyan berarti tanyoe ka drop pikeran teuh. Ka depresi teuh. Ha, hana lé percaya diri. Salahnya siapa? Salah droe teuh. Peue treuk salah? Ijih meunurot salah dum nan sempit. Dum nan salah, dum nan sempit. Brat that salah, maka tidak ada lagi ketenangan di jiwamu. Dunia luas, tetapi sangat sempit bagimu. Lagée pancuri, nyang kok ubeuet donya keu pancuri. Pakon? Jai that ureuëng luwem nyoe. Iteudot lé peulisi, iteudot lé keuchik, iteudot lé po harta. Kan leumo meulau uteuen nyan sabe-sabe. Tanyong poh hana ka teubiet-teubiet ka hot tajôi deh. Ha, nyoe meunyoe trok keunoe hot tajak lom. Artinya kan sempit. Peue treuk kan sempit? Karena ka roh dipeugét pelanggaran. Ngon sama-sama manusia sempit, apalagi dengan Allah. Ka geupeugét donya nyoe lé Allah Taala. Ubena lé raya donya. Gohlom tajak di lam donya nyoe. Nyoe tanyoe pai Bireuen taduek. Nyoe na geutanyoe nyang gohlom trok Kuta Jeuneh nyoe bukan? Peue tidak peugah donya nyoe ubeuet that. Hana kutohom tajok pih. Maceh keu labet-labet. Na ureuëng droe gampông lôn hana teupat. Di antara ureuëng droe na nyang hana meuteupat gampông lôn pih nyang sama-sama Bireuen teuh. Gohlom tajak ho laén pih. Donya nyoe ubeuet that bak Allah. Ubeuet bak Allah, tapi tanyoe gohlom trok tajak, abéh umu tagohlom abéh tajak. Padum ribée boh nanggroe nyang na inoe di donya. Di Asia, padum ribée, padum reutôh ribée boh gampông. Miliaran kadang. Ka? Oh, lé nyan na i nanggroe Arab, padum boh, padum na luwah, padum boh gampông. Oh, lé nyan, lheueh tapeugah meuteukadi di Asia, itanyoe taduek inoe di Indonesia. Indonesia padum boh provinsi. Oh, lé nyan lheueh tatanyong padum boh provinsi, padum boh kabupaten kota. Oh, lé nyan lheueh kabupaten kota padum boh kecamatan. Lheueh kecamatan padum boh desa. Lheueh tatanyong padum boh desa, padum boh dusun. Lheueh tatanyong padum boh dusun, padum boh rumoh. Na mupat tinggai gampông tanyoe tabandeng ngon Indonesia? Hana. Beuôk gampông tanyoe. Tapi, óh lheueh nyan lom.